Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Mike Mlongoti ndi mzangayi Linile Mponda, koma poyamba nayi mitu yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wapempha kampani za mdziko la United Arab Emirates kuti zidzayambitse ntchito zawo mdziko muno. Chipani cha Malawi Congress MCP chati sichikukhutira ndi zotsatira za kafukufuku wa bungwe la Afrobarometer zomwe azilengeza lero. Ndipo mulipoti lathu lapadera sabata ino tikuunika za anthu osachepera makumi atatu amene achita matenda a mtima atawachita operation pa msasa waulere wa operation ya mtima mu mzinda wa Blantyre. Takulandirani tsopano nkhanizi mwatsatanetsatane. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wapempha kampani za mdziko la United Arab Emirates kuti zidzayambitse ntchito zawo mdziko muno. Mtolankhani wathu Jackson Sichali ali ku Abu Dhabi mdziko la United Arab Emirates ndipo wadza ndi nkhani yonse. Pazokambira nazo atsogoleri awiriwa anakhudza fundo zingapo zothandiza kutukula dziko la Malawi, monga malonda, kutsegula makampani ku Malawi, zaulimi, migodi ndi zokopa alendo. Dr. Chakwera ndi Muhammad Hassan Al-Swaidi anakambira nanso momwe angathandizire dziko la Malawi pa nkhani ya mafuta. Polankhula ndi MBC atangotuluka muzokambira nazo, nduna yoona za ubale wa dziko la Malawi ndi maiko ena Anansi Tembo iyati atsogoleri awiriwa akambirana ndondomeko yogula mafuta kudzera ku boma lina yomwe pa Chingerezi akuitcha government to government, yomwe atipindulira kwambiri dziko la Malawi. Atembo atinso Dr. Chakwera ndi Muhammad Hassan Al-Swaidi anakambira nanso momwe dziko la United Arab Emirates lakhala likuthandizira anthu ovutika kamba ka mavuto ena omwe anadza kamba kakusintha kwa nyengo monga Cyclone Freddy komanso chilala. Ndunayi yatinso zokambira nazo zinaunikanso gawo loti anthu aku United Arab Emirates azayambise ntchito zawo za malonda ku Malawi, komanso dziko la Malawi lizitumiza katundu wake, komanso kuthetsa vuto la kusowa kwa ndalama zakunja lomwe lakhala lilipo. Mkaonatu anzathu kunoko chuma alinacho chinacho patali. Anthu akuna ali ndalama imene yakuti ali ndi sovereign fund imene ndalama zambiri imene imafunanso nayonse kuti ndalama zawo zichuluke amafunika mapanga ma investments awo. Nde ifeyo ndi woti titapatsa kesi yabwino maplani athu ndekuti waja kuzobwera ku Malawi kuja akapanga invest ndekuti akubweretsa so forex imene ife tikuvutika nayo pano. Ma investors akabwera kudzagwira ntchito kendi za mining ndi ma minerals ambirimbiri akungodikira kuti anthu abwere akhazikitse migodi tiyambe kutulutsa kendi lithium tiyambe kutulutsa lithium kendi migodi gold amene kendi ruta tikudikira anthu kuti adzagwire ntchito zimenezozo kuti tikamagulitsa tipeze forex. Pankhani ya mafuta iwo anati dziko la United Arab Emirates limayenga mafuta ochuluka kwambiri ndipo limathandiza maiko ambiri a mu Africa pa nkhani iyi. Pali ma vice president atatu, ena amayang'ana izi za mafuta, ena amayang'ana za investment, ena amayang'ana za humanitarian aid. Onse waonana nawo komanso aonana nanso ndi president wa United Arab Emirates. Onse wankhani yake priority ndi nkhani ya mafuta kuti tikutane pa manja ndi boma la Abu Dhabi fukali ni mafuta amachita supply mafuta tikagwizana ndi amene wankhani za mafutas ndikuti kumudzi kuja zikhozo tiyendera bwino. Dr. Lazarus Chakwera akuyembekezeka kukumana ndi mtsogoleri wa dziko la United Arab Emirates Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan. Dziko la Malawi limagwiritsa ntchito mafuta a ndalama zokwana $50 million pa mwezi. Ndipo kubwera kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi Dr. Lazarus Makathi Chakwera ku dziko lija la United Arab Emirates kuyembekezereka kupindulira dziko la Malawi maka kumbali ya mafuta, pambali pa izo kupindulira miyoyo ya Malawi m'magawo osiyanasiyana. Kuchokera kuno ku Abu Dhabi mu dziko la United Arab Emirates, ndine Jackson Sichali. Unduna oona za chitetezo cha mdziko watsindikanso kuti ukuchilimika pofuna kuchepetsa kuthinana kwa akaidi mndende za mdziko muno
pofuna kumakhala ndi chiwerengero chomwe chimafunikira pa ndende iliyonse. Nduna mundunawu a Kenneth Zikhale Ng'oma yalankhula izi ku Lilongwe itayendera ndende ya Maula ku Lilongwe. Olive Phiri walemba ripoti. Akaidi pa ndende ya Maula mwazina anauza nduna chitetezo cha mdziko a Kenneth Zikhale Ng'oma ena mwa mavuto omwe akukumana nawo. Malinga ndi akaidiwa kukhala mothinana pa ndendeyi ndi komwe kukuwasautsa. Mkulu wa nthambi ya ndende za mdziko muno Amasauko Wisikoti ati pakadali pano ndendeyi yomwe imayenera kusunga akaidi 1500 ikusunga akaidi oposa 3000. Mavuto amene tikumana nawo mu ndende zonse mdziko lino koma kuphatikizanso pa ndende ino ya Maula kuthinana kwa akaidi. Nambala yokwera kwambiri. Ndiye pamene tili ndi anthu ochuluka choncho zofunanso zimakhala zomwe. Mawu ake nduna ya zachitetezo cha mdziko a Kenneth Zikhale Ng'oma anatsindika kuti boma likuchilimika potsatira mfundo za bungwe la United Nations pofuna kuonetsetsa kuti ndende zonse zikukhala ndi chiwerengero cha akaidi oyenera pofuna kutetezanso ufulu wawo. Ife ndi boma lomvera loti kutsatira malamulo ndiyena kugwizana nazo ndiyetamba panopa kukonza zomulira application koma kukonza zina ndi zina kuti zikhale mokomera dziko lonse lapansi mene akufunira komanso mokomera anthu kuti tisakhale nawo anthu kuchuluka nawo mene munena lochulukana kwambiri. Kuphatikiza pocheza ndi akaidiwa ndunayi inayenderanso ntchito zosiyanasiyana zomwe amundendewa akumawaphunzitsa pofuna kuwasintha kaganizidwe kuti akakhale odzidalira akamaliza zilango zawo. Chipani cha Malawi Congress MCP chati sichikukhutira ndi zotsatira za kafukufuku wa bungwe la Afrobarometer zomwe azilengeza lero. Mlembi wamkulu wa chipanichi Richard Chimwendo Banda wati kwa nthawi yayitali zotsatira za kafukufuku wa bungweli zakhala zikusiyana ndi momwe zisankho zakhala zikuyendera, chifukwa chake sakuzikhulupirira kwenikweni. Tikadali pa nkhani yomweyi, anthu omwe amayankhulapo pa zochitika mdziko muno ati zomwe atulutsa abungwe la Afrobarometer ndi maganizo awo chabe ndipo sizikuyimira maganizo a Malawi. Mmodzi mwa amene amayankhulapo pa zochitika mdziko muno Atiyane Nyirenda wati anthu asakhulupirire izi. Kafukufuku amene adachitika kalekale ndipo adachitika tidapitanso kumasankho kukalonga kumenenso tidakawinanso ife tonse MCP masitu onse atatu. Kafukufuku adachitika kale ndi nthawi zambiri zimene amakamba anthu amenewo azimakhala zimene anthu akuganiza mu nthawi imeneyo. Timangokhala ni mafunso athu amakaonena kuti kodi akufunsa anthu ochuluka, akufunsa zifukwa zochuluka. Chifukwa kwamfunsa munthu kuti kodi walandira fetereza munthu kuti sinalandire, kumfunsa ngati wakhumudwa kapena sanakhumudwe. Chachidziwikire munthu amene sanalandire fetereza wakhumudwa. Koma kumfunsa momveka bwino kunena kuti kodi mukuona bwanji za utsogoleri wa dziko ndi nkhani zosiyana. Komabe tiwapatse ufulu wawo chifukwa ali ndi bungwe lawo, ali nkuthekera kwawo kagwidwe kawo ka ntchito ndime adaphunzira iwowo kuti mukafuna kufunsa anthu mdziko musamafunsa anthu ochuluka, muzifunsa anthu ochepa. Koma mwina mafunso akhale kuti nchifukwa chani mbuyomu akhalaso akuphonya. Timaganizira poyera kuti mafunso awo amafunsa za ndale mu nthawi mwina imene munthu alibe chakudya, alibe zinthu zina ndi zina zimene mwina atakhumudwa angathe kuyankha amene angayankhire. Koma ine ndifuna ndatsimikizira Malawi ngati Secretary General wa chipani cha Malawi Congress Party kuti ngakhale kafukufuku wawo adamuchita kalekale, ifeyo mdziko muno tikawafotokozera wanthu kumene tikuchokera ndi kumene tikupita akhala kutimvetsetsa. Nchifukwa chake ndapereka chitsanzo kafukufuku adachitika tisanapite ku masankho a by elections kukalonga ndipo kumene kuti dakapambananso. Kafukufuku iso wachitikanso kalembera asadachitike. Kafukufuku iso wachitikanso zipani sadagawanikane. Amachita kafukufuku DPP yofanana, DPP limodzi, pano DPP dagawanikana. Mwenaso pano ndi zipani zitatu. Kuyena apita ku UTM, kuyena apita ku PDP, ndi kafukufuku wawo tiwalole kuti iwo azipitiza dopanga kafukufuku wawo. Koma pa ground mene palili pano Malawi Congress Party sidzatuluka mbo. Ndi maganizo a anthu. It's an opinion. Sineki komano ndi marizati amene anthu apanga kafukufuku amene amasaka kuti apange kafukufukuwo siku za masankhidwe bwanji koma ndiyo yatuluka. Ndena ndakuti ndangochoka posegula
approved perimeter ya 2014 imene imanena kuti zisankho zimene zijazada wina ndi Joyce Banda koma tonse tikudziwa kuti anawina ndi Arthur Peter Wamutharika. Ndi uphungu ndi maganizo is an opinion ndi lero osati 2025 koma ngakhale ya 2014 yaronesa kuti sinagwire. Kulibe malangizo awiri atatu amene matimu a research ndi ma strategy amuzipani akhale basi ndikunena kuti izi zidzakhala zoona tipange chani kuti ikamafika mawa ikhale kuti takonza zinthu zathu. Ndi chinthu chonena kuti mutha kuwerenga maybe pamene mwayimapo mutati muwerenge anthu 20 ndikufunsa kuti kodi amene apo dolemita anamufikirapo ni ndani ina mutha kuti palibe anthu 100 kuchokera pamene mwayimapo kuti iwo unakuonera afrobremeta omaiziwa patoketo kuti anthu 100 sakuziwa sanafusikireko sono it's a loose sample. Mabungwe omwe siyaboma ochokera mchigawo chakummawa apempha adindo andale kuti apewe kukamba zinthu zoti zingathe kuyambitsa mpungwepungwe pamene dziko lino likukonzekera chisankho cha chaka chamawa. Wapampando wa gulu la mabungwe omwe siyaboma lomwe alikhazikitsa ndi cholinga cholondoloza zonse za chisankhochi Asame Aaron ndiwo anena izi kulilonde pomwe mabungwewa anakumana kuti akambirane mmene angathandizire kuti dziko lino lidzakhale ndi chisankho chopambana mu 2025. Miriam Kaliza ali ndi zambiri mlipotiri. Mabungwe omwe siyaboma ochokera mchigawo chakummawa anakumana kuti akambirane zina mwa nkhani zofunika zokhudzana ndi zisankho zomwe zikubwera mu 2025. Mwazina anagwirizana kuti akhazikitse komiti yomwe akuyitchula kuti Civil Society Elections Integrity Forum. Malingana ndi wapampando wa gululi iwo adzikambirana za mmene angathandizire anthu kuchita zoyenera pofuna kuti zisankho za 2025 zidzakhale zabata ndi mtendere komanso zotsatira malamulo a demokrasi. Mfundo ina imene inatuluka kumkumanowu ndi nkhani ya andale ena omwe akumayankhula zinthu zogawanitsa mitundu kapenanso chigawo chomwe wina akuchokera. Gululi lati izi ndi zoyipa chifukwa zimabweretsa kusamvana mdziko. Ponjezerapo gululi lapempha bungwe loyendetsa zisankho komanso bungwe lopereka ziphaso la National Registration Bureau kuti akonze mavuto ena ndi ena kuti anthu ngakhale amadera akumidzi alembetse nawo. Tapempha nzathu atolankhani kuti mukafalitse nkhani zoona zokhazokha, amipingo sakauze anthu awo, andaleso akauze anthu awo kuti pamene tikuoneka muchisankho tipewe chitidwe omemeza anthu kumapangirana zipongwe zokhazokha pamene tonse ndi Amalawi. Anthuwa alimbikitsanso nzika za dziko lino kuti zikalembetse kalembera wa mavoti kuti adzathe kuvotera mtsogoleri wa kumtima kwawo chaka chamawa. Kuchokera kuno kumachinga ndine Miriam Kaliza. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsane mitu yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wapempha kampani za mdziko la United Arab Emirates kuti zitsayambitse ntchito zawo mdziko muno. Chipani cha Malawi Congress MCP chati sichikukhutira ndi zotsatira zakafukufuku wa bungwe la Afrobarometer zomwe azilengeza lero. Ndipo ripoti lathu lapadera sabata ino tikunika za anthu osachepera 30 amene achita matenda a mtima atawachita operation pa msasa wa ulere wa operation ya mtima mu mzinda wa Blantyre. Do you love food? And then suddenly felt the burn? Don't let heartburn or indigestion ruin your meal. Try Tummy Sid. It gets to work fast to stop acids. Tummy Sid. Fast, soothing relief from heartburn. This December, get ready to experience a magical evening of music, joy, and holiday cheer at the Orchestra Carol Concert, a celebration of the season like no other. Join the Kamuzu Academy Orchestra, renowned for their breathtaking performances as they fill the air with the sounds of Christmas. This unforgettable night will also feature incredible guest artists, Dan Kaoma and the Lolonga Community Choir, alongside Emmanuel Mali and the Salvation Army Brass Band.
It's all happening on Sunday, the 22nd of December, from 6 p.m. to 8:30 p.m. at the BICC Auditorium. Tickets are now available at the President Hotel at Umodzi Park, Mbowe Filling Station, and Red and White Meat Center next to Area 18 Puma Filling Station. Don't miss out on this enchanting evening of music that will warm your heart and bring your festive spirit to life. Get your tickets today. Let's make this Christmas one to remember. Takulandiraninso ku nkhani zathu ndipo tipitirize ndi nkhani yokuti zipani za People's PP ndi chipani cha Mafunde zalengeza kuti zapanga mgwirizano ogwirira ntchito limodzi pa chisankho cha chaka chamawa. Zipanizi zalengeza pa msonkhano wa olemba nkhani omwe zinachititsa mu mzinda wa Blantyre. Ndemukanena kuti Amalawi ayembekezere chani, Amalawi ayembekezere chitukuko chenicheni komanso upangiri weniweni. Pakatipa Katangale yangokhala nyimbo ngati yakutchalichi yokuti mukayimba kumene kuja mwaisiya. Ifeyo ngati tili anthu olikonda dziko lathu, tiyeni tigwirane dzanja, tiyeni tibwerese utsogoleri wa chikondi chenicheni cha Amalawi. Choncho Amalawi ayembekezere chitukuko. Mmodzi mwa mamembala akuluakulu a chipani cha Malawi Congress MCP Avitumbiko Mumba wati zonse zokhudza phwando la ulere la mayimbidwe lomwe akonza loweruka lino mu mzinda wa Lilongwe zili mchimake. Phwandoli lomwe kukhale oyimba ochuluka ati ndi mbali imodzi yomema achinyamata kutenga nawo gawo pa nkhani za ndale komanso kuwazindikiritsa kufunika kuti akalembetse. Amumba ati nthawi yakwana tsopano kuti achinyamata omwe chiwerengero chawo nchochuluka mdziko muno ayambe kutsatira zakayendetsedwe kaboma komanso kumvetsetsa za ufulu wawo. Avitumbiko Mumba amayankhula ndi Emmanuel Chikonso. Phwando limeneli cholinga chake kuti anyamata alembetse. Anyamata ambiri zimawavuta kukhala maphwando ngati amenewa chifukwa kuti mitengo yake ma prices kuti alowere pa khomo amakhala kulirapo. Ndi ambiri zimawavuta kuti akalowe nkati muja ndi apapa chabwino mwa ulipo wa ulere koma mwatane mukalembese. Ndi tifuna kuti akalembesa anyamatawa achinyamatawa kuti apezeke. Moti panopa ndikuva malipota bwino kwambiri choka makoleji mu choka maileza ambiri anyamata akulembesa. Tufuna kuti ambiri alembese kuti chaka chamawa azatengenawo gawo potani posanga sokolo wa dziko. Manena so kuti nthena yake na kuti tsiku lobadwa sumasankha oloti umaliya sumasankha yayi koma zimene mapanga pakati apa zimatengera chisankho zako. Ndiye chimene masankha zambiri zimatengera so kuti asogolerako ndotani. Ngati ufuna mankhwala bwino kuchipatala zimatengera asogolere. Ngati ufuna skuli yabwino asogolere. Kandi misewu yabwino, kandi madzi abwino, magesi zambiri, environment yabwino ya business zimatenga kuti kodi nsogolera lipoyo ogaliza motani. Ngati zimenezi zimapanga affect moyo wako, zimakhuza moyo wako wa siku ndi tsiku. Iweyo usiranji utengapo gawo posankha mtsogoleri wako kandi MP, kandi minister, kandi MP, kandi councillor, kandi president. Anthu atatu amene wa these three positions wena kuti usankhe ndithu kuti udakhale councillor wako ndi ndani, akhale MP wako ndani, ndiponso amene akhale president wako ndi ndani. Anthu osachepera makumi atatu achira matenda a mtima atachitidwa operation pa msasa wa ulere wa operation ya mtima. Msasawo anaukhazikitsa pa chipatala cha Blantyre Adventist chaka chatha kuti apereke mwayi wa moyo watsopano kwa omwe ali ndi matenda a mtima omwe amafunikira operation. Ntchito ya ulereyi yomwe yachitika mdziko muno yathandiza kuchepetsa kutumiza anthu ku mayiko akunja kuphatikizapo Kenya, South Africa ndi India. Mtolankhani wathu Mese Zamawa akufotokoza nkhani ya mayi wina yemwe moyo wake wasintha kwambiri atachitidwa operation. Komabe tikufuna tikuchenjezeni kuti ripoti limene tikupatsirenili lili ndi zithunzi zina zomwe zitha kukhala zoopsa kwa anthu ena. Munakhalapo pa ndandanda odikirira zinthu
kapena ndandanda odikirira thandizo la kuchipatala, thandizo loti lingakuthandizeni kuti moyo wanu upite patsogolo kapena uthe. Imakhala nthawi yowawa, nthawi ya maganizo komanso ya chiyembekezo chochepa. Umenewu wakhala moyo wa mayi Gladys Nyape kuyambira mchaka cha 2015 pamene anapeza ndi vuto la nthenda ya mtima. Mtima wanu ukutupa komanso magazi sakupisana bwinobwino m'mitsempha bwinobwino, angoyima pamodzi ngati mukupezeka kuti mukutani kubanika, komanso vavu yanu inatani inabowoka. Moyo wa mayi Gladys unasintha pamene anapezeka ndi matenda a mtima. Matendawa amakhudza mtima ndi misempha ya m'magazi yomwe imayambitsa kupweteketsa pachifuwa, kufowoka, miyendo, kuchita zanzi, kupuma movutikira, kugunda kwa mtima, chizungulire ndi kutopa. Ngati munthu salandira thandizo, zoterezi zimayambitsa matenda a mtima kapena kufa ziwalo, stroke, ndipo pamapeto pake munthu amatha kufa kumene. Malinga ndi bungwe la World Health Organization limanena kuti anthu oposa 4 mwa 5 amafa chifukwa cha matenda a mtima ndi kufa ziwalo, ndipo gawo limodzi mwa magawo 3 a imfa zimenezi zimachitika kwa anthu osakwana zaka 70. Bungwe la WHO limasonyezanso kuti matenda a mtima ndi omwe amayambisa imfa zochuluka pa dziko lonse lapansi. Anthu pafupifupi 17 miliyoni chaka chilichonse amafa ndi matendawa. Mkupita kwa nthawi, matenda a Gladys anakula kwambiri moti amalephera kugwira ntchito zake za tsiku ndi tsiku. Iye ankadziwa kuti akufunika thandizo, ndipo ankafunika thandizo lomwansanga. Anayesa mankhwala ndi thandizo losiyanasiyana koma sizinathandize, ndipo pambuyo pake anakalandira thandizo ku chipatala cha Queen Elizabeth Central mu mzinda wa Blantyre, ndipo kumeneko anawawuza kuti akuyenera kupita ku India kuti akawachite operation ya mtima. Ankafunika ndalama za nkhaninkhani kuti akafike ku India, zomwe sanakwanitse kuzipeza. Pamene ankavutika kuti apeze ndalama za ulendo opita ku India, thandizo linapezeka kudzera mu mgwirizano wa chipatala cha Blantyre Adventist ndi unduna za umoyo komanso gulu la madotolo a ku India pansi pa bungwe la Heart for Mission International. Iwo anabwera mdziko muno kuzapereka maopereshoni a mtima mwaulere, ndipo Gladys anali ndi mwayi kukhala mmodzi mwa omwe anachitidwa opereshoni iyi. Tsiku la opereshoni linafika ndipo Gladys anali wamantha komanso chiyembekezo pa nthawi yomweyo. Iye analowetsedwa mchipinda chochitira maopereshoni ndipo kwa maola 3 motsogozedwa ndi akatswiri odziwa bwino za matenda a mtima anagwira ntchito mwakhama kuti akonze mtima wake, ndipo opereshoniyo inayenda bwino. Kumayambiriro kwenikweni nali wamantha kwambiri. Anthu ena akumafotokoza kuti operation yake ndiyoopsa, ukapita sungabwerereso, koma ine nangoyima pa Mulungu wanga okhala kumwamba basi. Opereshoniyo inasintha kwambiri moyo wa Gladys, pokhala ndi moyo wa thanzi labwino komanso kuchita zinthu zake za tsiku ndi tsiku popanda kudwala komanso kudandaula za mtima. Ndikutha kuyenda kakupita kumsika kubwerako, kakupita kuchalichi kubwerako, koma pa nthawi imeneyo sinimatha kuchoka pano kafika ku mtunda wautali ngati umenewo. Mchemwali wake wa Gladys yemwe anali omuyang'anira wati ndi okondwa kuti mchemwali wake tsopano ali bwino. Ine ndaona zawandala uthandizo lomphanga ndipo ndikumva kukoma kwambiri, ndamva kukoma kwambiri fuka ntchito imene ndakhala ndikugwira kwa zaka zochuluka. Ndikuona panoponso ineso ndikuthaso kupangaso zinthu zanga apa banja langa kaso kuntchitoso panoponso ndambaso kupita bwinobwino kaso mabizinesi anga ndina ndikuthaso kupanga koma nthawi imeneyo kutheka kwina konse ndina alibe. Patrick Kwewa wa zaka 16 wa ku Baraka ndi Dorothy Bota wa zaka 20 ochokera mboma la Nkata Bay nawo ali ndi nkhani yofanana ndi ya Gladys, pomwe awiriwa nawonso anawachita operation ngati yomweyi ndipo tsopano ali bwino akuimba lukoma.
chimabwereka ni mtima mwana upanga operation pano mtima unasa kubwereka chicho sina sinta tuilanga lili bwino lamphamfu kusukulu ninayambiraso kuyambira chaka chatha pomwe anakhazikitsa makampu othandiza anthu amatenda mtima maoperation 56 achitika ndipo 32 mwa iwo ndi maoperation otsegula mtima ndipo mmodzi mwa adokotala a operation ya mtima Dr. Arega Fekadu Leta ati maoperation onse omwe achitika ayenda bwino ndipo palibe ndi munthu mmodzi yemwe wapezeka ndi vuto angakhale kumwalira kumene kuchita bwino kumeneku nkofunika kwambiri mu mbiri ya ntchito ya chipatala ya mdziko muno ndipo kupereka chiyembekezo kwa anthu miyandamiyanda amene akudwala matenda mtima mdziko muno komanso mchigawo chakumwera kwa chipululu cha Africa. Mkulu wa chipatala cha Blantyre Adventist Akible Kasinja ati chipatala chawo chili ndi mapulani omanga nyumba zokhazikika makamaka yochitira maoperation ya mtima. Tinaona kunongono tipange plani fo kuti chinthucho chikhazikike akabwera pano osati abwererenso tikonzeretu zinthuzo ndiye pakali pano tikusonkhanisa zinthu equipment ndiziti half ilipo. Kubwera kwa misasa ya maoperation otsegula mtima pa chipatala cha Blantyre Adventist kwathandiza dziko lino kuti lipulumutse ndalama za nkhaninkhani potumiza anthu ku mayiko akunja. Adrian Tikumbe ndi mneneri wa munduna wa zaumoyo. Tikudziwa kuti ngati tipitirize kukhala ndi ukadaulo omathandiza odwala kunkuno kwathu ndiye kuti tichepetsa nthawi imene anthu amakhala ali pamndandanda pamzere kudikirira kuti apite kunja ndiye ena akakhala kuti tikutha kumathandiza ngakhale zili zipatala za private kunkuno ndiye kuti ifenso titha kumatumiza odwala ngati amenewa momwe apite ku India atha kupita ku chipatala cha kunkuno. Kutheka kwa maoperation ya mtima kuno ku chipatala cha Blantyre Adventist Hospital kwapereka mwayi kwa anthu ochuluka amene akhala akuvutika ndi matenda mtima osati ku dziko la Malawi lokha lino komanso kwa anthu ochuluka amene akuvutika ndi matenda mtima osiyanasiyana mchigawo chachikulu cha Africa. Mercy Zamawa, MBC News, Blantyre. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wapempha kampani za mdziko la United Arab Emirates kuti zitsayambitse ntchito zawo mdziko muno. Chipani cha Malawi Congress MCP chati sichikukhutira ndi zotsatira za kafukufuku wa bungwe la Afrobarometer zomwe azilengeza lero. Ndipo mu ripoti lathu lapadera sabata ino tikunika za anthu osachepera 30 amene achita matenda a mtima atawachita operation pa msasa wa ulere wa operation ya mtima mu mzinda wa Blantyre. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti ndi nzangayo Linle Mponda, tikufunirani madzulo opambana.